Pria ini pulang ke rumah, dia sangat kaget karena ternyata kulkasnya nggak ada di rumah. Dia pun kemudian pergi untuk mencari kulkas itu. Dia bertanya pada kulkas modern ini, tapi mereka nggak mau jawab. Akhirnya, si kulkas kecil ini kasih tahu dia kemana arah pergi si kulkas tua tadi. Ternyata kulkas tua itu pergi ke tempat pembuangan barang. Dia lalu melihat fotonya bersama dengan pria itu dan membuangnya. Si pria tiba dan mengambil foto itu. Dia lalu menemui si kulkas. Dia bertanya kenapa kulkas pergi dari rumah. Kulkas bilang dia pergi dari rumah karena si pria ini bahkan segera membeli kulkas baru. Tapi ternyata si kulkas ini salah paham. Si pria ini hanya ingin membeli gagang pintunya yang sudah lepas. Terus dia langsung pasang gagangnya kembali dan mereka bisa sama-sama lagi.